Itu di ari na denggan, ari na uli na pinasahat ni Debata di tonga-tonga ni ulaonta di bagasan ari on, ra tutu nunga tangkas be hita boto saluhutna raja nami, i ma di ulaonta di bagasan sadari on, na mangalap parbagason do, i ma ianakhonta nami dohot borumuna di bagas joro ni Debata marhite-hite bangsona di hamuna raja nami. Di tingki on ro do hami tutu songon pasahat songon somba ni uhum nami tu hamuna raja nami. Alani raja nami, molo pe tung songon on somba ni uhum alani holi nami, sai holi ganda ma tutu i di hami raja nami. Tutu lolo ni ari on raja nami, godang dope na naeng siriongonmuna sian hami pamoruonmuna Purba. Alani raja nami, songon nidok ni situatua ma dohonon nami, asa tintin ma inna tinompa, golang-golang do pangarahutna. Tung so sadia pe na pinasahat nami pamoruonmuna Purba, ba sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Emma tutu, borhat ma hita, mulak ma hita. Tajalang ma. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita na marhula-hula na marboru. Amangboru, ro hami dison songon pasahathon dengke. Dengke simudur-udur, dengke sahat. Anggiat ma antong amangboru, di na taudurhon nangkiningan boru dohot anak ni huria i sian bagas joro ni Tuhanta i. Anggiat ma antong amangboru, asa taparsinta ma i antong amangboru, songon na nidok ni angka na tua-tua, asa tubuan laklak hita tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, sai tubuan anak ma antong tubuan boru, tongtong ma i antong dongan nasida saur matua. Dison amangboru dengke sahat dengke na uli. Pasahat hami tu hamu raja ni amangboru. Ndang na mangkorhon raja ni amangboru, sitamba ma na mangkorhon. Anggo na mangkorhon amangboru, ndang ganda ma na niuli. Asa sihinti ma antong sigompa, holong ma das ni ruma. Tung so sadia raja ni amangboru na hupasahat hami on tu hamuna, Tuhanta ma antong manggohi pasu-pasuna. Gabe ma jala horas tutu raja nami. Angka tua boru, ro hami songon pasahathon dengke simudur-udur. Dengke sahat. Hita boru. Ia ma antong. Asa sahat na uli sahat na uli. Di bagasan sadari on, rumah tangga hamu parsaripeon. Anggiat ma antong dipasu-pasu Tuhanta hamu. Songon i do, asa sihinti ma antong sigompa, holong ma das ni ruma. Tung so sadia pe hita boru, dengke na hupasahat hami on tu hamuna, Tuhanta ma antong manggohi pasu-pasuna. Horas ma hamu, horas ma hamu. Mangulahon ulaon di bagasan sadari on. Sian jolo, sian meja, sian meja. Tung ma boru, tung ma boru. Tung ma boru, hela nami, boru nami. Tuhanta ma antong manggomgom hamu. Sude, dohot tu hula-hulanta. Sian barisan. Langsung aja, langsung aja. Sudah, sudah. Ya, start, start. Dohot, dua, dua. Ya, start, ya, ya, start. Salam, salam, salam. Unang adong na so dapot. Angka dongan parsubang, baik na sian Muslim, asa sebelah kiri nasida. Molo adong sian horong ni hulahula na tulang, boi hepeng na tulang. Gesek so, so, so. Tu tulang Simamora, letak dari kamu. Ayo, tulang Simamora, na, Iya. Buat kamu, aku, aku. Aku, kamu, aku, aku. Langsung ke dalam. Ya, estafet, ya, estafet. Sahat tu pudi. Bagian parsua. Jadi, boha do hamu, amang boru nami? Di hamu, amang boru nami. Boha, masalah sipanganon, sipanganon. Tulang tangkas sian Dolok Sanggul. Tulang ni bapakna. Jadi, so di ho, angka tulang-tulang songon i on. Tulang sitangkas do. Jadi, dia boru, asa di huboto hami hamu, pasu-pasu, alani i pe, dison huboto hami. Dengke sahat, dengke tio, dengke ni simudurudur. Asi ma roha ni Amanta Debata. Sahat ma saluhutna angka pasu-pasu di hamuna, di tonga-tonga ni keluarga, tu jolo ma dalan-dalanmuna, tu jolo ma aek taluanmuna. Asa Parsubang. Martudu ma parsubang. Parsubang. Tulang Simamora. Iya. Tulang Simamora. Nah, jadi, marhobas ma hamu tu harga. Jadi, hami marga Silaban, mandok, si Henry dohot si Duma. Selamat. Ya, anak saya, ya. Ya, ya. Diberkati Tuhan. Jadi, dison diboan hami ompung sian marga Silaban, diboan hami dengke sahat, dengke simudurudur, dengke tio, tangiang nami tu Amanta na martua Debata, sahat ma pasu-pasu ni Tuhanta tu rumah tanggamuna. Uduti ma pasu-pasu ni Tuhanta tu rumah tanggamuna. Jala tio ma hamu di bagasan na mandalani rumah tangga. Jadi, dison diboan hami dengke simudurudur, songon i natua-tua parroha nami, sititi ma na sibompa, golang-golang pangaropan. Otik so sadia na dua ni hami ompungmu. Ai nga tu di angka boru nai. Jadi, ada mampu, ada dari mana? Debata Jahowa Amanami na hupuji hami di bagasan Jesus Kristus Tuhannami. Mauliate ma ale Tuhan di sombahon rohanami di denggan ni basam nang asi ni roham mangalehon hahipason ni daging nang tondi. Nunga be huturhon hami anak dohot boru ni huriam na marpadan nasida manjalo pasupasu parbogason sian Ho marhite naposomi. Alani i Debatanami, tu Ho do hupasahat hami nasida ale Tuhan, asa tanganmu na sun badia i ma mamasumasu rumah tangga nasida, mambahen las roha di saluhutna na torop nang angka keluarga. Debata Jahowa Amanami, naeng mangulon ma hami ale Tuhan marhite sipanganon pardagingon. Alani i ale Tuhan, hupasahat hami jumolo tu adopanmu, pasupasuhon ma sipanganon naung rade di adopannami, asa gabe mangkorhon gogo na imbaru jala hahipason ma i di pamatangnami. Mauliate ma ale Tuhan, hupasahat hami tangiang pangidoannami. Amen. Jadi di hamu angka amanta raja, inanta soripada, molo pe songon i amang sipanganon na hupatupa hami, asa dohononnami ma tutu, tingki ma inna sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia amang raja, inang soripada na tarpatupa hami, Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Boti ma. Jadi mauliate ma di hita marhata tubu, songon i nami. Iya. Iya, apa namanya? Iya. Hupasahat ma tu tulang nami raja i, Hutabarat, na marpiga, piga palopas. Oma, tu hamu somba nami, na marmiak, molo songon pe na tarpatupa nami raja nami, ba sai tu tulang raja nami. Iya, songon i ma nang tulang nami raja i, raja tulang nami, na ro sian Pangkataruan manang sian Tuban Meang raja nami. Molo tung pe raja nami. Jadi, Hulahula manang nami. Ima na parjolo, ima Simarmata, manang na parjolo, ima na parjolo. Di pamasumasumuna, di adatmuna. Buat kami dulu, dengke sahat, dengke tio, dengke tio. Raja i ma hulahula i ma. Raja i ma Marbun. Raja i ma hulahula i Simarmata Parnang. Raja i ma hulahula i Panggabean. Iya, ma raja nami. Iya. Oh, jadi,